This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM is 8:18 in the evening. Okay, sagid kami dahil ng evening mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, liwat naman nagbalik aton nga hataw-hataw magkiyay-kiyay. Na medyo nadula ako sa pilakadlaw no kay medyo sako ako nga live no. Mabulay gid kon bakiro kita sa mga kabataan sang iban kay medyo busy ang linya. Okay, today is April 29, 2024 kag second to the last nga adlaw sa bulan sang Abril. Kag isa na gilang adlaw kag siyempre mag-welcome naman kita sa bulan sang Mayo. Do kada sigla sa mga inadlaw no. Nadasigan mo sa inadlaw basi ako lang. Kay pamatyagan ko do nagadasig ang aton nga lifespan no. Okay, once again sagid kami dahil ng evening sa inyo tanan sa nakatutok sa aton pamusi-musi dira sa ilang mga balay. Okay, basi wala kami sang obrahon, wala man kami sang kadtuan. O kung ang iban bago lang gid nakapuli. Kag bago lang gid nakigan sa ilang mga nobyo kag mga nobya. Okay, so time na para mag-lingaw-lingaw naman kita subong alas 10 sa gabi. Okay, ikaw po nyo si DJ Vic Donoso III, no? Of course, ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel. Dari sa Dumangas, kagang official nga dance mix channel sang Dumangas Mix Club, okay? Okay, sa mga tagay-tagay dira, okay pa ato na pagtindog? Basta yung tindog niya bala, takilid na. Kung ang tindog niya takilid na, so pwede na kamo makapuli. Kag mas manami nga sa inyo kamo balay full tank, no? Hindi kasi ibang nga balay. Ilabi na dala bala sa may sitio na Luuyan, barangay sa Pau, Dumangas. Halong-halong kamo dala kay may isa dala ka kurbada nga ginatawag nga killing curve. Killing curve kay do kadamo na nagkaladula sang ilang kabuhi tungod sa kurbada. Okay, mabasulan pang kurbada. Pero gali ang istorya sinada iya nagalabay dira full tank no. Kung mag-inom ka mo sa iba niya lugar, bili makamo sa kabuhi isang animo. Nga makapuli makamo nga hindi ka matama no, hindi ka mabasulan pa yung kurbada. Okay, so welcome once again sa atong DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre sa mga bago lang kapanyapon nga nagapatunaw-tunaw nga nagagwa-gwa ang mga toothpick sa ilang mga baba. Okay, so sabtang mo na nagapatunaw-tunaw, pili ka mo mga TikTok dali sa akon nga program, no? Okay, so gusto mo pa shoutout, basi may mga celebrations. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay, basi may mga celebrations, may mga kasal, may mga bunyag, may mga birthdays, may mga debut. Even ang mga mapapagbulagay kag basi gusto niya ipabalo sa bilong kalibutan nga libre naman kamo subong. So ibutang sa dalom kay ang ato nga shout out so libre na wala sang bayad. Pero sa gusto magbayad pwede man siyempre ako nga GCash si 0906 0961-809. Sa liwat ako ang GCash 0906-0961-809. Baka palmok ni DJ Bank. Pwede ka makabayad sa GCash pero kung daw wala ka mo dahil nagbayad okay lang. Importante ang imo nyo lagid lang i-share ang akon nga Facebook Live. Mamula ng bayad nyo kung daw huwag ka mo sang Gcash, no? Okay, medyo mainit aton nga kalibutan. Kalabanan sa aton yung mga pumuluyo. Ang ilagay na himo kung maglapit-lapit na alas 12. Nagapangita sang mahandong nga lugar. Nga medyo nagadapy ang hangin. Kag may kapot nga kuyab. Kag nagakuyab siya kagulingon. Kag nagahambal, ay ano na ni sa kainit sa kalibutan.
Okay, hindi mga problema kay dali na gid lang ang mga tinion kag magatig-ululan naman kita. Okay, for the meantime, pagnalis ko nakatutok sa akon sa mga gabi no. So of course si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Dito sa may barangay Managit Dumangas ang pinakagwapo dira kag siyempre ang pinakamapisan nga barangay Kagawad. Thank you so much gid sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Sana naman kita mantikwe. Kung mantikwe gani kita hindi tagi istorya ng party sa Bible kay daw gakadamo sa maltaman. Of course, ako nga batchmate nga si Edwin Diloso or si Champ Diloso dira sa may Iloilo City. Dito sa mas man sa pagtamwa. Ako nga gwapang estudyante before sa may Sapaw Elementary School nga si Christy Batuigas. No, thank you so much sa pagtamwa. Ano apelyido mo sa bong Christy? Doon lipat ka sa apelyido mo. Okay, of course, ang nag-donate sa akong reaksyon sa akong nga Facebook Live, pang-acknowledge mo natin. Salamat din sa pag-donate, of course, si 2 James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro. Of course, si RC Rolling Dinglasa or si Kagawad Rolling Dinglasa sa may Barangay Managit Dumangas. Of course, si Nuba Villa Altar Piña de Vera. Sa may Barangay Hardin Dumangas, of course, si Champ Diloso. Sa may Iloilo City, si Romel Drilon Gala sa may Barangay Talusa Dumangas. Si Christy Batuigas sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Ma'am Lorlene Dikito Dimson sa may Barangay Cali Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa imong reaction. Then of course si Ros Beam sobre Biga Dinglasa, no, ang ex-girlfriend ni Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may abroad. Thank you so much good. Then si Cherry Sarmiento sa may abroad man, pero abroad na nga sa akon. Then si Yel Villanueva sa may Taiwan. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your #1 choice. Then si Cyril Hope Batuiga sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Marinel Villa sa may Taiwan. Si Sir Edgar Dumago Sanson Jr. ang pinakagwapo siyempre nga teacher. Dito sa may Bantod Managit Elementary School. Thank you so much good sir sa pagtamwa. Then si Paring Noy Pidi Piesta sa may Barangay Bakong Dumangas, no? Belated happy fiesta sa inyo dira, no? Di si Annalyn Hautia, si Ma'am Lourdes Dirayo Mosero. Dito sa may Barangay Balabag Dumangas. Sige so much sa pagtamo sa akong Facebook Live. Di sa itong mga shoutout from Champ Diloso, no? Si batchmate ko Edwin Diloso mayang gabi sa imo Sir DJ Vic kag sa mga followers mo nga ga-monitor sa bong shoutout sa DPC Bats 87. Imbitahan niyo man ko sa piyesta dabi. Okay, actually gani amigo Champ, no? Ako ganito wala pa may ma-invite, no? Sa mga sa banwa-banwa dira, no? Pang-invite man kamo. Kami ang solusyon nga hindi kamo mapanusan. Okay, happy fiesta ba Dumangas Iloilo Philippines sa May 5, no? Okay, basi malibot-libot kita mig Edwin, may mahagad giman agul sa aton. Sige, tayo sama sa pagtama din of course kay Christy Batuigas. Shout out da sir. Kay mother ko nga nagapanibin subong. Haha, love you sir. Okay. Ang iban kapila manibin sa bilog nga adlaw. Sa bilog nga adlaw kay portigid ka init sa aton nga panahon. Amakan mong bag-o ka lang nakagawa sa banyo. Wala pa gani nagmala ang imong ginbasa sa lawas mo. Nagabasa naman ang balaso. Okay, panyapon na sir. Okay, thank you so much good Christy Batuigas. Of course, sila sa may Barangay Sapaw Dumangas. Then from Kagawad Rolling Dinglasa, sir, good PM. DPC Bats 97 kag Class 93 sa Dumangas Central Elementary School. Thanks good, okay? Okay, nag-alumni homecoming magali ang Dumangas Central Elementary School, no? Duwa kadlaw from 27 to 28. Actually, drama ako nag-graduate, no? Sang Bats 83 ako. Pero kay Deo sa ako ang akon nga kabuhi. So daw ako naka-join na. Basta mga dasan nga mga nga mga alumni homecoming. Then sir, good PM shoutout kay grupo naton Ramer di Mawalo sa Barangay Talusan Dumangas. Okay, nag-monitor na siya, nag-silent monitor. Then from Nuba Villa Altar Piña de Vera. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your #1 choice. Okay, Maria, good evening sir. DJ Big shoutout sa tiya sang akon ba nga si Jasmine Rivas de Vera, birthday yasubong. Salamat gid. Okay, so happy birthday kay Jasmine Rivas de Vera. Okay, from siyempre sa imong gwapa
nga hinablos. Okay, si Nova Villa Altar Piña de Vera. Okay, once again, so happy birthday kay Hasmin Rivas de Vera from Nuba Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Sapao, Dumangas. Barangay Hardin, Dumangas. Okay, si ito, Jim Somo Pirales, dala sa may Cagayan de Oro, nagkatamo man sa ating Facebook Live. Thank you so much sa pagtamo. Okay, La Cortina ako na pilyedo ni Christy Batoigas. Okay, La Cortina ako subong, sir. Sige, of course, si Romeo Delon Galas, good evening, sir. Idol, shout out watching from Lambunao. Okay, sa Lambunao, kung gimana, nalipat ko man sa lugar mo, sa Lambunao, Iloilo. Salamat man sa pagtama. Okay, ang gwapa siyempre nga teacher sang Bakay Elementary School, nga si Ma'am Salvi Cartagena, nga nag-live man. Nagatamo sa aton nga Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtama. Kag regards sa imong family circle. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, so kay may init ato at chimpo, so ang aton naghimuon, hindi mo pwedeng masaylo kita sa ibang lugar, kay bisan ka magsaylo, naganubo kay nagataas mo ng mga temperature from 40 plus to, kag wala naganubo sa 40, ibang 38, 40, then nakalabot na sa 45. So ang imo nagila naton, siyempre matiner sa lugar nga medyo mahandong. Kag kung wala man kamukadtuan, so siyempre pahimunong sa balay. Kag magsuksok sa medyo maluwag nga sa nga panapton. Kag siyempre hindi kayo malipat mag-inom sang madamo nga tubig, no. Stay hydrated kita tanan. Kag mag-inom sang madamo nga tubig para nga siyempre hindi kita magka-problema kung mamalhan kita sa lawas. Kag possible may mga maintenance sila, no, so hindi kayo mag-ugtas. So basta ilugtasan niyo bana yung asawa. So likawan sa mga bana asawa nga lugtasan. Kag inom gid siyempre sang maintenance nga para nga hindi maka-trigger nga magtaas ang mga BP, okay? So na pinagdabis natin himuon kag maglagaw lang gigamor magwa sa balay. Maglipas na ang alas 4 sa hapon nga medyo mabugnaw na ang palibot. Ang alas 7 hasta alas 9 I think daw insakto pa. Pero from 9 to 3 so medyo masingkal gid ang init sa adlaw. So likaw gid nga magguwa sa aton nga panimalay. So kung ang ubra mo yung magawa sa imong balay, so wala kami mo. So magdala ka mo siyempre sa jacket o payong. Kag hindi kayo malipat magdala sang tubig, no? Mas marami niya sa ibang lugar, like sa Canada, of course sa Amerika kay medyo mabugnaw sa ilatong lugar. Pero dire kita sa Pilipinas, so wala kita mahimo. Kay pigado lang kita, so mag-aagwanta kita sang mainit sa mga panahon. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Kag siyempre ng isang aton nga panahon subong, so hasta gini sa middle of May, so after sina magamat-amat naman siyempre sang ulan kag makatila naman sa mabugnaw nga panahon. Okay, si Teams GD ako nga batchmate ra sa may sa din ka gani Teams GD sa broadcast sa Amerika, sa Canada, sa din nga para sa kalibutan pakibutan sa dalom para nga ma-acknowledge naton. Okay, thank you so much once again sa nagatama sa akon kag siyempre sa gusto pa shoutout. Iputo lang sa dalom kag basahon ko anytime karon pagbalik ko. Okay, for the meantime, mataw-hataw kita na kag maki-ki sa atong exclusive nga mga dance remixes. Diri sa aton nga dance party mixes, of course broadcast kag webcast kita live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines, kag kundi makamo party sa kalibutan. Isa sa mga ultimate goals sang DMC Network FM, kami mismo mga dala sa mga audio nga halin diri sa Dumangas pakadto sa inyong mga dulungan kung diin makamo nga party sang kalibutan. Okay, si Ron Dimson, nagatama man sa ating Facebook Live. Ako nga siyempre nga gwapo kag talented nga estudyante sa may Sapao Elementary School nga si Johan Jen de Vera. Thank you so much sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Okay, so padala kita sa pagpamati kag pagkiay-kiay diri sa DMC Network FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic Donoso III.
Donoso the Third. Grupo mo! Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Yodi kaka. Dramulet gid. Kampiyon ba? On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Jubin Sibilia II, dala sa may barangay Managit, Tumangas. Nagkatamo man sa atong Facebook Live. Thank you so much sa pagtamwa. Of course, still nag-monitor sa atong Facebook Live si Yuhan Jen de Vera, kag nag-heart sa atong Facebook Live. No, ako nga gwapo, siyempre kag talented ka estudyante. Dala sa may barangay sa Tumangas, Sambalya, Dugay naman wala ka live mo, sir, kamis man. Okay, medyo busy ang linya, no. Namigid diya mamati isang remix kapag gabi. Okay, so samtang kamdaway dobrahon. Pwede ka mo siyempre makakiay-kiay ka makahataw-hataw. Ilabi na kung hindi pa ka mo makatulog. Okay? So, one thing, pwede ka mo makabulik sa inyo nga, pwede ko matulog. Matulogan sa insyakto. Pag kiay-kiay dala samtang ka mo nga, siyempre nagapatunaw-tunaw sa inyong aging kaon.
Kag siyempre sa mga hindi makatulog sa inyong mga problema. Labi na sa inyong mga lula kag mga lulo nga nagreklamo nga hindi sila katulog. Hindi mga problema kay ang hindi makatulog, hindi ina problema. So ang dako-dako nga problema, ang hindi na makabugtaw sa aga. So hindi magkaon sang damo, no? So hindi ta man kinahanglan magdamo kaon sa gabi kay ti matulog man lang kita. Brian. Kag isa pa na maka-cause sa pagbangungot, no? Kung ta makabusog sa aton nga kaon. Kag isa hindi man lang gid bangungot kundi nga isa sa mga reason nga hindi kita matulugan lagi tungod nga Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. okay tungod nga medyo busy aton nga tiyan sa pagtunaw sa aton nga kaon. So in short active aton nga tiyan kag aton nga mind. So hindi kita makatulugan. So kung gabi hindi ka mo magkaon sa damo nga pagkaon, bawion niya sa aga. Let's sing together. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the Carabao, the Batutin? Meow. Repeat. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the Carabao, the Batutin? Meow. Little monkey. Five little monkey. Humpty Dumpty. Five little monkey. This is the mix of DJ Ruel. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the Carabao, the Batutin? Meow. Let's sing together. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the Carabao, the Batutin? Meow. Repeat. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the Carabao, the Batutin? Meow. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You the kaka. Dramolet game. This Humpty Dumpty. Mas sweet na yan. Five little monkey. Music na. Do, ginaduyan ko. Rason ko ba? This is the
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Perti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. Here comes this is DMC Net Radio FM and Party Mixes on non-stop online disco party on YouTube. Hosted by your mix master DJ Vic Donoso the Grupo mo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:49 in the evening. Okay, alas 8:49 na sa gabi. Kag siyempre medyo temprano pa ibarikutot, no? Kung temprano pa kung magtulog, kung maghigda, siyempre, makapuyan ka mong magligid-ligid hasta maaga. Matingala lang ka mong masakit ang iyong alawas. Pero siyempre, kinanglanon tama magtulog sa temprano. Ilabi na sa atong mga estudyante, sa atong yung mga teenagers, sa mga nagatubo pa bala, mga edad nyo mga below 20. Hindi ka mo salis ang pulaw. Kaya ang pulaw siyempre wala sang bayad. Kag ila ba pinaka-importante pagid, hindi ka mo magpulaw sa salang tao. Siguraduhin nyo nga ang ginapulawan nyo, ang inchakto nga tao, di ba? Kaya kung wala man lang mo sa may ginapulawan, sali man lang mo kaulat sang reply sang kachat mo, kag wala man lang reply, so pwede ka nakatulog. Okay, welcome back sa atong program. This is DMC Net Radio FM, that's Party Mixes, kag siyempre kaupo nyo si DJ Vic Donoso Editor. Okay, sa itong mga shoutout, naman ni Kagawad Rolin Dinglasa. Sir, good PM. Kita kami kagabi ni classmate ko, Ramer Di Mawalo, sang class 93 kami. So, lipatan niya dalon ang Bible ya. Nalipatan niya dalon ko ng Bible. Ang Bible ni Pastor Ramer Di Mawalo. Wala ka balo ko sino sa inyo sino sa inyo ang tunay nga pastor? Si ex-Kagawad Ramer Di Mawalo or si Kagawad Rolin Dinglasa o kung si Bro Richard Manyapo. Kaya daw kamo gito ang mandatos. Kung nagabihan kita sang istorya, kaya nag-open topic kamo sa mga unending topics, no? Pinaka-controversial nga damo nagbaisay. Pero so far daw enjoy man, no? Okay, so nag-enjoy mo kita sa piyesta sa may barangay sa Padumangas. Okay, hambal ni Nuba Villa Altar Piña de Vera. Sir, shout out sa kay Hasmin Rivas de Vera, birthday Subong. Wala ko guro mas sent
masend ang una ko nga ginsend. Timing gid nga na lobat CP ko, salamat gid. Okay, na-send mo pero wala ka lang na mati. Okay, once again, so happy birthday to Hasmin Rivas de Vera. So, of course, from Nuba Villa Altar Pina de Vera sa may barangay Hardy Dumangas. Kag siyempre, greetings from, of course, Dumangas Mix Club Net Radio FM. Okay, wishing you all the best in your birthday. More birthdays to come, good health, and of course, more blessings. This si Bamba Dilmo, nagatama man sa ating Facebook Live. Tingnan sa mas sa pagtama, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga estudyante dila ng silent monitor na sa wala sang obrown. Kalaban sa mga estudyante subong. Mahilig magkuti-kuti sila mga cellphone. So, I don't know anong may ara sa cellphone. Mahilig sila magkuti. Mahilig mag-game sa aton mga estudyante. That's why nga medyo gamay na ilang porsyento ang ilang focus sa ilang mga pag-eskwela. Pero bisan paano makasurvive man. So sa atong mga estudyante, bisan paano himo ka mo sa schedule nga masapakan nyo man ang inyong mga pag-eskwela. No, mas manami gani sa buong kabataan sa buong panahon. Kaya siyempre may mga may mga internet. Okay, kaya may internet, so mas mapos na lang sa inyo mag-research. Unlike sa mga bata sang una nga kinanglanong gid magkadto sa library. Sa library. Kaya mag-research. Kaya ang pag-research sang una iya, wala pa sang copy-paste. So makadto ka sa library, no? Masaka sa hagdan, then makadto ka sa librarian. Maulam sang libro, then of course mangita ka sang libro. Kaya siyempre dapat may ballpen ka kag notebook kag papel. Kaya imo nga i-research kinanglanong mo gid nga kopyahon kay sang una. Wala pa mga cellphone ang aton nga mga camera, no? Dubles ka daw. Wala pa sa mga cellphone nga may camera. So kinanglanong mo gid magkopya. Pero subong ya high-tech na, so i-search mo sa imong cellphone gamit ang Google kung ano man imo pa ipamangkot. Ara nang sabat kag himuon mo lang i-screenshot, no? So hindi ka na magkopya. Ka mga tamad na sa estudyante subong. Ano nga nag-post na, nagtamad pa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mo ginangginan siya kay anay naghapos na ang paggawi sa atong mga estudyante, nagtamad naman. That's why nga tingala lang sila mag-graduate na. Uy, duwi ko to may nabalaan, no? So importante i-graduate, no? Okay, so atong graduation sa sa last week of May, so lapit na gid lang, no? Mga 1 month pa. Kag be sure ka mo mag-graduate ilabi na gid sa mga high school. Dapat tinguan nyo nga may learnings mga mga dalon dila sa high school. Nga hindi nga nag-graduate ka mo nga wala ka mo nabalaan. Kaya siyempre ka mo yung kaluluoy. Pag ato na ka mo sa high school nga kulang ang inyo nabalaan. Okay, si Milanio Baldistamon nagatamo man sa atong Facebook Live. Laban-laban taga-kuan siya taga-Antique. Thank you so much gid ni Milanio Baldistamon. Okay, nalis na to nag-donate sa ilang mga reactions. Nagdugang nag-donate sa ilang reactions. Sa akong Facebook Live, of course, si Yuhan Jean de Vera sa may barangay sa Padumangas. Then si Ron Dimson sa may barangay Lactoran, Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay din si Juben Sibilia de Sicon sa may barangay Banagit, Dumangas, si Loren Donoso. Sa may barangay Banagit, Dumangas, si Pao Seriaco dira sa may Antique, no? So sa Antique, thank you so much sa pagtamo sa akong Facebook Live. Si Bert Pura sa Barillo. Then si Cherry Sarmiento, nagdugan sa ating reactions sa akong Facebook Live. Salamat sa pag-donate sa inyong mga reactions. Okay, so once again, sagot sa mga pa-shoutout, iputo lang sa dalom. So, for the meantime, so makiaki kita na yung mga tawa-tawa sa mga exclusive ng mga dance remixes. Ito lamang sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag of course, kasama kaupo nyo si DJ Vic, the Nasritor.
most in demand and best looking DJs in Dumango. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.
Doggy style. DJ Dance
DJ U1 Brian. Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! She gotta do what it does. If you want this sweet like sugar, good
most in-demand and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, si Lia Puasan. Siyempre ako nga cute kaya gwapang estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Nagatamo sa ating Facebook Live. So good evening sir, pa-shoutout Cart Angel. Liwat, shoutout Cart Angel Mini Sound of Rosario Dumangas. Owned and managed by Compari Ruel Banhao. Thanks kid, okay? So wala problema Lia Puasan or si Lia Labrador. Dala sa may barangay sa Dumangas, no? Salamat sa pag-invite sa akon sa dala sa inyo. Sa inyong mansion sang April 25 nung tungkol sa inyo nang pawan ako sa akon yung hangover. Kay pagkaagas ang piyesta sa may barangay sa Dumangas. So hangover, so nangita ko sang ice cream mula gid. Wala dala sa may Sitio Embargo barangay sa Dumangas sa may ice cream. So dala ko ng pawan sa home queue kag sa mansion ni Maribel Puasan. Kag of course salamat sa pag-invite no so si Lia Labrador Puasan. Din si Ethan Batuigas nagatamo mas sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtama. Okay, it's 9:25 in the evening. Asa lang kita ko alas 10 sa gabi. So just enjoy our exclusive dance to mixes. Kag continue lang sa pag-kiay-kiay. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Continue sa pagkiay-kiay sa inyong mga cute nga mga buli. May cute mga buli gali. Then si DJ John Pastrana Tiangga or si DJ John Paul. Nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat gid. Maayong gabi Sir Vic. God bless. Okay, likewise man dala sa imo kag regards sa imo family circle. Musta ang chimpo dala sa may Metro Manila sa mainit-init man. Kung sa bagay ang init bisan din kala sa mong kadto. Perti kainit sa Pilipinas. So hindi man gid katingalahan kasi siyempre summer. Okay, salamat once again John Paul or si DJ John Paul, si John Pastrana Tiangga. Alam mo ba, bawalan to sa teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba sa kapunta to the moon. Road trip, brum brum, star star, zoom zoom. Okay, si Jeron Rivas, no, thank you so much sa pag-donate sa imong reaction. Mula, asan Then si Gloria Navarro de Alio dito sa may barangay Manakit Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Kag of course, so pleasant evening sa mga members ng R7 Philippines. Kag sa imo siyempre nga pinalangga nga si Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. sa kapunta to the moon. Road trip, brum brum, star star, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe kung isa ka Dumangas dyan, Mix ikay Club bumaba at Radio sa kapunta FM. to the Your moon. number one choice. Star star, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Get a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako mag-gets, pangarap ay Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga modulators dali sa may Bano sa Dumangas sa may R7 Philippines. Okay, so si Panda. Of course si Bighorn dali sa may Barangay Manakit Dumangas. Okay, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live si Panda or si Gloria Navarro de Alio.
Kag siyempre man sa grupo natin sa may DRC, Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat man sa pag-support. Pag-silent monitor sa akong Facebook Live. Boom boom, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Pawalan tus, ang teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tat, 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 Okay, si Manilyn Villa sa may Bantod Pabrika Dumangas, no? Nagatama man sa ating Facebook Live. Sige, salamat sa pagtamo. Of course, si Domski, DJ Domski or si Dominic Paul Balinsoy. Okay, idol ko nga remix maker diri sa Western Visayas. Kag member man sang Iloilo Mix Love DJs. Kag siyempre sang Panay Mix DJ si DJ Domski or si Dominic Paul Balinsoy. Thank you so much sa pagtamo. Donoso. DJ v.22, the third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Aragay! Bas ko gid ya!
I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, so ara man sa itong Facebook Live, nagtamo siyempre ang gwapo kag mabuot nga teacher sang Damangas National High School. Kag siyempre upod ko sa dati sa may Short FM 101.5 sa aman nga harana live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Pastor DJX1 or si Chris Binabista, no? Si Chris Binabista sang doon sa may barangay Bakong Dumangas. Ang balya dobalan ko gina kung ano ang unod sang orange nga baso mo. Okay, so wala ni unod bro, wala unod na. So basi man baka balang lain ang unod dyan eh. Actually tubig ning unod dyan. Tubig ang unod niya. So hindi lang wala pag booking niya. Hindi man ni gatas kay siyempre nag-inom sang gatas siya. Mga under sa ilang mga nobya. Yo di kaka. Okay, thank you so much good bro, Sir Topi, no? So si DJX1 sa pagtamo sa akong Facebook Live. Kami ni ulo po dati sa Harana Live, no? Basi makabalik pa kami harana sa Facebook Live lang kita ugaling, no? Basi makaboy man ta sa Short FM 101.5. Okay, so medyo nag-abisyo si PLDT. So basi manotice nyo nga nag-glitch akon nga ang akon nga Facebook Live. So tungod na sa nag-abisyo ang internet, no. Sambal ni Jungkook Nerf, no. Ano to kuno oras ako? Ano na pamangkot mo, Jungkook Nerf? Ano na pamangkot mo party sa oras? So oras ito is 9:37 in the evening. So medyo may time pa para mag-enjoy, mag-kiay-kiay sa itong exclusive ng mga dance remixes. Okay, sa kayo James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pag-share sa akong nga Facebook Live sa Facebook page nga taga Dumangas Kakun. Okay, so siya ng admin sang Facebook page nga taga Dumangas Kakun, si James Romo Pirales. Thank you so much gid sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Jungkook Nerf. Ano yung mga mo? Jungkook man. Okay, kilala mo si Jan? Si Jan Lok. Sino nga Jan Lok man? Kadamo ko kilala nga Jan. So, sa sobrang kadamo, do hindi ko na ma-identify kung sino kadala. Kag puro gid mga gwapo. Ang iban ko nga kilala nga Jan, medyo tubay to. Medyo nagaki-ay. Idol, sa piyesta sa Dumangas, nami tani ilagaw da ba?
Okay, ang pista sa Dumangas sa May 5. Yes, sa May 5. So sa May 1, opening. Then of course, may ari din mga banda or nag-start ng banda kagabi. Doon kagabi nag-start ang banda. So enjoy mga pumuluyo diri sa may Dumangas, Iloilo. Kay may live band kada gabi kag may beer kag food festival. So hindi lang imo nga bulsa. Pero siyempre may enjoy ka sa mga performances sa mga live band no, sa kada gabi. Kaya makalingaw-lingaw man samtang ka mga medyo lapyo sa inyong trabaho. Then sa may seawall no, may aradra nga mga display sa mga baligya, mga native products, sa mga products ng Dumangas. Kag lagaw kita sa may seawall sa Banosang Dumangas, dira sa may sitio Aluyan, Barangay Sapaw, Dumangas. Kag buwas daw may motor show dira sa may seawall no, sa gabi, sa mga may hilig sa mga motor. Mahilig sa mga magahod nga tambutso. Brom. Kanto ka mo ba sa seawall para sa motor show. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Get ready for DJ Rick Donoso the Third. And grupo mo! Okay, shout out gali kay DJ Wawi. Siyempre from Jungkook Nerf. Okay, si DJ Wawi do Dumangas man na siya. So basi gusto mo maglago sa ila. Okay, taga Dumangas na si DJ Wawi, no? DJ Eric's name.
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Lia Puasan sa may barangay sa Padamanga still nag-monitor sa ating Facebook Live. Thank you so much, good. Kagambal niya, sir, igaplano kami nga ma-one-on-one sang Cart Angel Mini Sound of Barangay Rosario, Dumangas. Kag sang GS Micro Sound of Kabuluan, Norte Oton. D15 versus D5. Padamo-damo lang galing box. Okay, so invite nyo kami. Kaya matamo kami sa inyong upas. Yun ang plano nyo sa may Plaza San Dumangas. Or dili sa may Sapaw. Or sa may Rosario. Tapos ang pista sa Rosario, ito hindi wala pa doon sa may pa nga niya. Yes, doon sa may pa na sila. So pwede ka mo ito makabattle, makaupas. Ako ma-promote sa inyong battle. Okay, so once again sa tabayanan na pag-upas. Sang Cart Angel Mini Sound of Barangay Rosario, Dumangas. Kag siyempre ang GS Micro Sound of Kabuluan, Norte Oton. Kag siyempre ang owner taga Dumangas man. Okay, so kuna na to na bantiyan. So isa ka big event. Kag sit lang ko ng adlaw kay makadto kami kag matanaaw. Kag siyempre mamalakpak ang maperde. Yo di kakak, gramolet kid. Wan lang do lingaw-lingaw lang guro. Hindi naman sila nga seryoso ganyang upas ah. Ang imong guro padamo-damo lang sunog sa box. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now. Let's take a little break. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. Here comes this is DMC Radio FM and Party Mixes on non-stop online disco party on YouTube, hosted by your mixmaster DJ Vic Donoso. Grupo mo. Okay, kaya ang Dumangas isa sa mga banwa dahil sa Iloilo nga may pinakamadamo nga sound mobile kag mini sound, no? Sa barangay Managit pala na daan. Perti sa kadamo. So that's why nga mas marami gidman nga may mga exhibition bla, no? Mga all exhibition na nga para nga mag-enjoy ang mga nagapamati or nagatamwa. Para matistingan gid kung sino gid ang pinakamanami nga sound mobile kag mini sound diri sa may banwa San Dumangas. Okay, from Ruli Banhaw, so perting partida mo, pre ba? Good evening, Sir Vic. Okay, thank you so much sa pagtamwa sa akong nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so once again, thank you so much, Gid Ruli Banhaw sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Though hindi kita friends sa Facebook. Bago ka lang katamwa sa akong nga live, no? Hambal niya, newborn lang, sir. Si Cams. Okay, so... okay, grupo galing ko na. Grupo man ni Lia Puasan. Okay, mga mahilig man sa sound, no?
Okay, thank you so much, good sir. Good night and God bless. Okay, karon ka lang tulog, liya po asa na. Kung magtulog ka tiprano, kag iyawan ka kaligid-ligid, masakit buwas ang imong alawas. Tingala ka lang daw makapoy, tigali ka dugay sa imong aligid-ligid. Tiprano pa is 9:51, so pwede pa makalingaw-lingaw. Kung daw natuyo ka na kay hindi na magwanta, siyempre pwede nga katulog na. Pero kung daw pwede pa man lang, lingaw-lingaw anay, no? Okay, si Rico Dumaop dira sa may Barangay Talusan, Namangas, nagatama man sa aton nga Facebook Live. Ang pinakagwapo dira sa may Barangay Talusan, Namangas. Okay, salamat gid once again so Rico Dumaop kag araman sa aton nga Facebook Live, syempre si Babes Calaor Caldina. All the way from Toronto, Canada, no, sa isa sa mga mabugnaw nga lugar sa bidog nga kalibutan. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Nga wala nga problema sa kaginot. Hindi parehas diri sa amon sa Pilipinas nga perti kaginot. Okay kay Sir Chris Binavista, salamat sa pag-donate sa imong reaction. Of course si Dominic Paul Balinsoy. Then si Lia Puasan. Okay, so far mo na mga nagdugang sa mga nag-donate sa ilang mga reaction sa akong nga Facebook Live. So salamat sa pag-share sa inyong reaction. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, si paring Bernard June Mosquida dala sa may Busilak Eatery sa may Burgos Street sa Banos sa Namangas, nagatamo man sa aton sa atong Facebook Live. Salamat kay Pri sa pagtamwa. Sana naman ta mantikwe. Mantikwe kita pero hindi ta mag-istorya sa mga party sa kuan na. Party sa istorya na to last time kay do nagsakit ang ulo ko sa to. Okay, so once again, so kay Busilak or si paring Bernard June Mosquida, ang owner man sang Busilak TV. Kag good luck sa imong entry para sa Dumangas Bano ako nga video making contest. So suwabe man tong video mo, may potential . Okay, so good luck sa imo pre. Kag of course regards sa imong family circle, sa imong ex-girlfriend nga si Angeli, kag sa duwan nyo ka anak . Okay, may chimpo mang tikwi naman kita. Okay, from Babes Caldina, Calaor Caldina, no? Good evening, Sir Victa. Thanks sa pagdamyaw. Okay nga pita, malamig pagid sir, kag gaulan-ulan pa. Okay, nagaulan na sa inyo sang snow. Nami sang chimpo nyo, no? Samtang kami din nag-anto sang perti sa kainit, no? Sang una iya, kung gusto mo magpabalhas, kinanglanon mo gid maghulag sang intsakto. Ang iba naga-basket, nagadalagan. Ang iba nagasaot. Pero sa mga panahon niya, hindi mo na kinala maghulag.
ang balhas na ang mahulag sa imong lawas. Kungko ka lang sa isa ka lugar nga medyo maginot, no? Kay mamatomato na hulag ang balhas sa imong lawas. Okay, namin ko sa lugar mabugnaw, no? Para sa Canada. Kag nagaputi ka pa dito, no? Diya sa Pilipinas, kusog ka diya. Maguba daring imo kutis. Pero sige lang, importante nga bisan paano, naga-enjoy kita sa Pilipinas, no? Kaya unique man ang Pilipinas, kaya nga may mga ari man rin nga wala sa ibang nga lugar, no? Kaya ang Pilipinas, isa man ka manami nga pungsod. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Kaya siyempre, archipelago kita, no? Sa puno sa mga isla. Kaya daw mas manami man ang lugar. Madamo man sa mga managming palatalanawon, manami nga mga pagkaon, kag manami nga mga lugar. Okay, pero mas manami mga gidya sa lugar nga mabugnaw para nga daw bisan paano daw hindi ka magka-problema, di ba, no? Okay, ang pinakagwapa dila sa may tabukan na country village, no? Dila sa may banda sa Damangas, si Fidelin Garcia. Nagatama sa ating Facebook Live. Salamat sa pagtama, Guaps. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, nakapuli na. So, maliya pa shoutout, sir. Good evening, especially sa akon barkada nga si Anthony. Nga nagasaot subong sa banda na wala pa ka mo nakapuli. Okay, so just enjoy lang sa may banda, na yun, sa may munisipyo na. Okay, time para mag-enjoy sa banda sa Dumangas, kaya may nagpiesta. So, wala sang problema sa kwarta sa Dumangas. Doon mo makita nga ang Dumangas, wala ka pamigado. Kaya kung may mga banda-banda, ganit mga food festival, kaya mga beer festival, sa kadamo sang tao. Butsingon, ang Dumangas wala problema sa kwarta. Okay, salamat good Fidelin Garcia dahil sa may bano sa Dumangas, no? Just enjoy sa inyo pag nagaw-lagaw, no? Saylo ka mo sa peryahan, sakay ka mo sa Ferris wheel, kag mag bingo-bingo, mag tiro-tiro, kag siyempre mag rulita, para magpuli ka mo nga may madala ka mga labador, balde, kag mga safari. Okay, si Pitbull Elmer Diputado. Sir, good evening. Happy Tag-Ilinit Subong. Kay number 1 ang Dumangas. Good evening, sir, sa DRC family. Okay, salamat good Elmer Diputado. Or si Pitbull sang Dumangas United Radio Communicators. So, sa mga grupo nato dira, so isa sa mga aktibo nga mga grupo diri sa banda sa Dumangas nga mahilig mag-serbisyo publiko, no? Sang DRC Dumangas United Radio Communicators. Kag siyempre isa man ako ka member sang DORC. So good luck sa mga event, sa mga coming events sang DORC. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Okay, sa mga grupo naman sa may Panay Mix DJs, sa mga remix maker. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, sa mga remix maker dito sa Western Visayas, sa may Panay Island, Philippines, mga members ng Panay Mix DJs.
Kag siyempre isang dumangas sa Mix Club. Sagit kami dahil ng evening sa iyo tanano. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso, the third of Tomorrow's Mix Club. Mix Club DJs, bringing you the hits. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umongousmixclub.listentomyradio.com. Na sa mga nag-nobya-nobya. Sa mga nag-asaway na daw ininiuso, wala na silos-silos ya. Pero sa mga nag-nobyahan ay so usong-uso mga silos. Puwerte gini kagarot sa tagipusoon once magsilos. Okay, so last 10-11 na sa gabi. So siguro daw malas 2 songs na ako, no? Okay, so para maka Sleeping Beauty. Okay, so last 2 songs na ako. Then of course, kita-kita bukas sa aga sa Morning Hatawan. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ano utat na yan? Abaw! Santong Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarap kulabon. Saskatchewan, Santong Herbal Capsule. Garantisado, Santong Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santong Herbal Capsule. DJ Elmar. Aprobado sa sayang pilipino. Pinahintulso sa mga eksperto. Santong Herbal Capsule. Ang kapsula na epektibo. 1, 2, 3, let's go! Ang mga bukol-bukol, sarap kulabon. Saskatchewan, Santong Herbal Capsule. Garantisado, Santong Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santong Herbal Capsule. Aprobado sa sayang pilipino. Pinahintulso sa mga eksperto. Santong Herbal Capsule. Ang kapsula na epektibo. Energy Mobile Sound. 1, 2, 3, let's go! Ang mga bukol-bukol, mga Santong Plus Herbal Capsule na. DJ Elmar. Ang mga bukol-bukol, mga Santong Plus Herbal Capsule na. Santong Plus Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Herbal Capsule. Garantisado, Santong Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santong Herbal Capsule. Aprobado sa sayang pilipino. Pinahintulso sa mga eksperto. Santong Herbal Capsule. Ang kapsula na epektibo. Energy Mobile Sound.
Santon Plus, Herbal Capsule na. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Tuto Rins nagatama sa ating Facebook Live. Salamat sa pagtama. Okay mga party, so last song na so kapayapaan from Jason in Town. So disco reggae music. Okay, thank you so much. Kita buwas sa aga. Siguro ba si morning yung tawa na buwas sa aga. Samtang nagpulo pangapi. Okay, sa mga nag-upod sa ako na nag-ina alas 7 sang gabi. No? Thank you so much. Sa mga nag-share sa ako nga Facebook Live. Like sa kay Nuba Villa Altarpin niya de Vera. Kay sa akong estudyante nga si Christy Batuigas. Kay 2 James Romo Pirales. Kag of course kay Gloria Navarro de Alio. Salamat sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Kag siyempre sa naman nag-donate sa ilang mga reactions. So si paring Bernard Jun Mosquida. Kag-dress kayo na sa pinanglabag ko na. No. Thank you so much, Gid. Kag kita buwas. Sa aton nga morning hatawan. Kag of course sa aton nga dance party mixes sa gabi. Okay, good night everyone. And have a blessed Monday evening. Okay, babus. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC at Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley.
DMC Net Radio FM. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.mixclub.listentomyradio.com.